Еве, Вардар победи со 8 голови разлика во првиот надпревар од четвртфиналето. Тој коментар за овој надпревар, каде Вардар беше подобар, во кој сегмент од играта? Прво, честитам Вардару и стварно свака част на атмосфери, ово е феноменално, ово штета што овај тога неќе бит више како кажу. Ја се надам да ќе дојде тоа време опет да ќе Вардар бит велик како на идуќу сезону, на идуќи пар година, ер ово е нешто феноменално, ово е нешто единствено во Европа, ови навијачи, ова атмосфера прекрасно за играт. Заслужена победа. Направили смо једну, ја мислим, велику грешку. Кад су почели води 2-3 разлике, 5 у првом повремену, то смо исконтролирали некако, у другом повремену тотално смо изгубили главу. Почели смо решавати брзо нападе, обрана, паника, и ево на крају, то је то, 8 разлике. Треба стиснути руку, били су болји данас, ми смо одиграли јако лошу утакмицу, могу рећи, свим сегментима у нападе и обрани. Ali imamo drugu utakmicu, trebamo vjerovat, sportski se nadat. Vardar je jak, ali mislim da smo mi pokazali tokom cijele sezone da se možemo nositi sa najjačima. Naravno, najgora utakmica u sezoni došla je u najgore mogućem trenutku, ali opet, sportski je nadat se vjerovat, imamo 10 dana za pripremiti utakmicu i nadam se da ćemo i u Segedu namući dobro za prolazak na Final Four. Двата тима се познаваат добро, двата тренери се познаваат добро. Има ли сеѓат некој скриен адут со кој што може да изненади на реваншот? Па, мислим да можемо побојшати и напад и обрану. Тако да, кажем, тако да видит ќемо, кажем, имамо 10 дана сад да спремемо прво, требамо охладити, јер ипак ово е тежак пораз, ово е најтежи пораз у сезони, у најгоре могуќен тренутку, си смо у шоку тренутно. Кажем, спортски се надат, ми идемо покушат проќи на Final Four у Сегеду.